Good, good morning, maluhod po kabus para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy even on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your words, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request, please. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of your sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumokan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan. Nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Martes sa ika-unsing simana sa ordinaryong panahon. Isabay man yato sa misang ini ang mga pasasalamat, dulot ni Tomas Glenn, Anonymous, Sherry Ann Ante, Anthony Tugnolo. Siringman mga special kahagadan, dulot for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family. Prayer for Shikina Bien Ortele. For upcoming board exam, dulot ni Ruby N. Ortele. For safe travel, dulot ni Angie Locsin. Siringman sa mga minasunod kang kapahingaloan kan kalag ni Proylan,
dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Philly, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Chanki and All Souls, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Juan Sr., dulot ni Rosalina D., death anniversary of Juan Sr., dulot ni Teresita Tan Clemente, Eliodoro, dulot ni Angie Locsin, Angelica, dulot ni Sonia Valencia Peria and family, Emiliano, dulot kan Gibara family, and Paz and Primitivo Senior, dulot kan Padero and Perez family.
Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran ka naman sinaki sa kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako, tan sa tamang kasalan, tangan ni magkanaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagugumpisal ako O sa Diyos na makakamhan. Sin sa indo mga tugang, tanang kasala ko nin mapuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala. ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa Gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, nakoy pamibis kaguranan tang Diyos, mayra ka man lagod sa tuon Diyos na makakaman, sin pakapatawadan sa tao makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kaguranan, mahirapan, kaguranan, mahirapan, Kristo, mahirapan, Kristo, mahirapan, kaguranan, mahirapan, kaguranan, mahirapan. Mamibi kita, O Diyos, kusukan mga nagsasarig sa imo, kaugaying dangugan sa mga pakimaherak. Asinuli, takon mayo kan, kaluyanin tao, mayang mahaman, danay kaming iwaras. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ka sa buot asin sa gibo, uli kay Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Pinanyugo niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa enot na libro nin mga hade. Pagkagada ni Naboth, ang kagurang na nagsabi kay Elias na tesbita, lakaw asin sa baton mo si Ahab na hade nin Israel, nangunyan yaon sa Samaria. Maduman siya sa ubasan ni Naboth, ubasan na sa iyang sinamsam. Ini ang sabihon mo sa iya, ang kagurang na nagsabi, pagkatapos na sa imong ginadan, sa imo pang sinamsam, huli ka ini ang kagurang na nagsasabi, sa lugar na ang dugo ni Naboth, dinila nin mga ayam, didilaon man kan mga ayam ang sa imong dugo. Si Ahab nagsabi kay Elias, nakuha mo ako o sa kuyang kalaban? Si Elias nagsimbag, opo, nakuha ta ka. Ninhuli ta ginibo mo an maraot sa atubang nin kagurangnan, magdadara ako nin karatan sa imo. Tutunawon ta ka, popohoon ko ang gabos na lalaki sa pamilya ni Ahab, uripon o bakong uripon sa Israel. An sa imong harong gigibuhon kong arog kan harong ni Jeroboam, aki ni Nebat, asin arog kan harong ni Baasa, aki ni Ahiya. Hulita pinaanggot mo ako kan an Israel, darahon mo sa pagkasala. Laban ki Jezabel, nagsabi man ang kagurangnan. Si Jezabel kakakanon kan mga ayam sa distrito ni Jezreel.
Kun saro nagikan sa pamilya ni Ahab magadan sa banwaan, kakakanon siya nin mga gamgam sa langit. Sa katunayan, mayo nin nakaginibo nin karatan sa atubang nin kagurangnan, siring ki Ahab, na pinagsutsutan kan sa iyang agong na si Jezabel. Marauto nagayo ang ginibo ni Ahab, kan magsamba siya sa mga anito, siring kan ginibo kan mga Amoreyo, na pinahali nin kagurangnan pag-abot kan mga Israelita. Kan ini madangog ni Ahab, ginisi niya an sa iyang gubing asin nagbado nin sako. Nag-ayuno asin nagkaturog sa sako, saka naglakaw nin luway-luway. An kagurangnan nagsabi kay Elias na tesbita, nahiling mo si Ahab na nagpakumbaba sa atubang ko. Hulita siya nagpakumbaba sa atubang ko, dai ko ipapadara ang karatan sa panahon niya. Ipadara ko sa iyang harong sa mga aldaw nin sa iyang lalaki. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. mahera ka kagurangnan ta kami nagkasala. Mahira ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Kairaki ako o Diyos, huli ta ika maherakon, huli ta ika maugayon, para aan sa kong kasalan, hugasi ako kan sa kong karatan, linigi ako kan sa kong kasalan. Mahira ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Midbid ko ang sa kong mga kasumbikalan, asin ang sa kuyang kasalan, danay na uya sa atubang ko. Laban sa imo sana ako nagkasala, an maraot ginibo ko sa imong atubang. Mahira ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Matanos ang paghatol mo sa ko, di nasasala ang pagpadusa mo sa ko. Sa karatan ako namundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kan sa kuyang ina. Mahira ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, tinukdo sa Indo na iniantogon, kamutan mo an sa imong kapwa, sin kaungisan mo an sa imong kaiwal. Ngunyan, sinasabi ko sa Indo, kamutan nindo an sa indong mga kaiwal, asin ipamaibi ang mga nagpapasakit sa Indo. Ini magpapailing na kamo mga akin sa indong Ama sa langit, an nagpapasaldang kan aldaw sa mga maraot asin marahay, asin pinapahulog an oran sa mga matanos asin bakong matanos. Kung kamo namumuot sana sa mga namumuot sa Indo, anong balos na hinahalat nindo? Bako daw ang naginigibo man iyan kan mga parasing linbuis. Kung kamo nagpapailing ni maray na buot sa sairing tawo sana, anong ginigibo nindo na lain sa iba? Bako daw na ginigibo man iyan kan mga pagano. Kaya magpakamaray kamo, huli tamarahayon man sa indong Ama sa langit. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Pinapadagos saan katugduan kan pagkamuot, pagpatawad sa mga nagkakasala sa tuya, na iyoan padumanan kan kabanalan. Aramtaan na natura kang tao, dunday panamidbida ng Diyos, so kultura nin pagbalos, kultura na day nanggad nin makaurog sa imo. Ang gusto may kaso makaurog. Mala pataasan, no? Paharambugan.
Kundi tanabid bidang Diyos, pag-una tatama na ito, na itong kaiwalta, puro karatan ang mangyayari sa iya, asing kita sana ang maray. Paano taman ang masasabi kung iba kitang pamilya, pinapaurog ta sa itong mga aki, maski nagigibok kisala, takapamilyata, o kaya kaibigan, o ano man na nagka-receive kita nin sarong maray na natabang. Ninulit ang tao ng bago, kaisip, baka ngunyan kaiwal sa masunod, katuod o kaibigan. Yun ang dahilan kung natabig sabi ni Jesus na dahil mo pagturing na forever mong kaaway, no? Ang sarong tao. Kundi sa pagpatawad, nababawi mo pa siya. Kung nahiling mo ng pasiring na siya sa karatan, tano ta pinapabayaan sana, no? Kaya nga ni, sa ibang mga katugduan, kan kagurangnan, kung di mga sinaway ang kapwa mo na magibon aki sala o kaya haloy na nagigibog sala, kay baan ka ngaya sa kapapadusahan? Tadain mo ngaya pinakitaanin pagmalasakit o pagkamot. Linulita, sagod nun yan, ang kabanalan ng sarong nagdusunod kay Kristo, nahihiling man sa pagmalasakit mo sa kapwa. Tabako man sanay kang naghahagad ng kaligtasan, kundi gabos. That is why we always say na iyong pagpatawad ni Kristo, ikaduwang palabra, kaduwang tataramon, kana kabitay si Kristo sa krus, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Napapangurog ito sa tuya, gabos, na kung ang sarong tao nagkasala, kaya po niya manilingon, so pinagkasalaan niya, o kaya itong nakaaway niya. Takunan sa imo sa nang parte ang hilikon mo, naging maray ka na, alagad sa iba, bako, parang dahil man ang pigiling, basta ka sana okay. Halimbawa, naggilinig ka nin harong mo, so ati mo, pigtapok mo sa kapitbahay mo. Di ba rin na ngaya, maati sinda, basta ako okay lang. Na alam tawan bagang germs, dahil man na pinipili. Nagkakalat sa paagin na hangin o ano pang iba. Kaya, sabi na kung anong maraot sa imo, dahil mo pag-ibon sa iba. Tayo yan ang basihan kan tunay na karahayan. Masasabi mong tunay kang maray, kung pati sa luwas kan sa iyong pagkatao na ipot sabiyon ang kapwa mo nag-iisip ka manin karahayan. Ginulit ang lambang saro pigaapod na kapatid o brother or sister. Di ka magkarumagibong sala sa sister mo o brother mo. That's why when we look at each other na nagahagad nin kaligtasan sa kagurangnan, pantay-pantay kita. Kung pantay-pantay, gabos nag-iisip ng karahayan. Dahil naghahagad nin pag-urog o iyang urog na halangkaw, urog na makapangyarihan, kundi sabi nga, we begin at the same level, no? Pare-pareho ang kapinuunan. Kaya kung sa inman mag-end, ang pagilingta,
kay puan man na pantay-pantay. Karo baga so, kung may nainot, o kaya mas nauna, garo baga dapat na makunog kita, natang ito tanawadat, natang ito tanainot. Dahil ko man pigasabing sabay-sabay, kundi hilingon man so katabi. Because many times, mapila sa jeep, masakay, mainot. Ano mang karapatan mo tayo kang mainot? Paano nga senior citizen? Iyo pa iyan. Dahil senior citizen, inuton. Babasaya na ito pirmi na karapatan ninda, mas karapatan ta senior. No? Bako mang gabos-gabos na oras, pati sindang mga senior nag-iiriwal. Yung nga rin ang importansya na pantay-pantay dapat. No? Kaya manapiga paurog ang Diyos. Mga tugang sa mga leksyon na ini na sasabi sa tuya, aramta mga ordinaryo na sa dining bagay. Pero kung hilinguntan sa dirita, dahil ba ninin nangyayari? Aroal daw saro ining challenge sa lambang saro. Asin sa pagtapos kan simana, katapos kang sarong aldaw, sa pagkaturong ta, hilingon ta kung nag-ibo ta. Igualo na dikit na sakripisyo na nag-ibo, tanganing iwasan ang pagmuda, ang pag-utik, ang pag-iisip rin karatan. Kung tayo din iniisip, baka tiyan ka, dahil nakita mata, kaya day natapos sa tuyang pagbakli o kaya paghagad ng tawad. Kaya importante yun na day pagparaisipo na sakana, paano ko nagbagyo, paano ko naglinog, nagadan ka. Nagibo mo daw so gusto mong gibuhon. Kaya every moment is important. Na magibo ta ang karahayan, magibuta ang kabanalan. Pabibig ka mga tugang, taganing sa kon sa indong atang makamanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos, namimibig kami, dauli kan kakanon, kan mga atang, asinuli kan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo, an kamugtakan ng tao, magtugot ka na day magkulang.
sa tabang kan mga inin, sa maong mga hawak asin kalag, uli ki Kristo, sa maong kagwarangnan. Amen. Kagwarangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. pasalamat kita sa kagwarangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong baninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa iyo, nagpasalamat kami sa imo, kagwarangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamanadaing kasagkoran. Uli ki Kristo sa maong kagwarangnan, sa pagkamot sinisilibrar mi ang sayang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag ang pagkabuhay niya liwat, asin orog, kasarig na paglaom, inahalat ang mamuraway niyang pagbalik. Kaya kay bakan gabos na santos sin angheles, sarabay kami nag-oomo kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. nagwarangnan ng kanangadan banal, borabod ng gabos ng kabanalan, kaya ng mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak sindugo, kan sa mong kagwarangnan sa Yesu Kristo, siya na sa lugaring nabuot, pinagpasuliban sa pasyon, nagpaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulo, sinansabi, mag-ako kamagabos, sin magkakan kaini, tinian sa kuyang hawak, ay dudolot para sa indo. Tiring man pagkapamanggi sa pagwayang kangkalis, sigurari na pagpasalamat sa imo ito, sa iyo mga disipulos, nansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindani na tipan na papabaloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, nini pagibunin do sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagpod na ikamag. kaya kami naguramdam kan sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot kami kagurangnan kan sa imong kan tinapin in buhay, sin kalis sin kaligtas sa nagpapasalamat, pinapagkanig akong magatubang, sin maglingkod sa imo, sin nakikimayra kami nag-aarang, na kami nagpapaginawang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya mo dumaka kagurangnan sa imong simbahan, nakalakaw sa bilog na kinaaban, tanganing malabas mo siya sa pagkamuot. Kaya ba kan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang gabos na klero, si ringmaan nga rin dumaan sa imong pagkayarak sa mga tugang, nagturog sa paglaom at pagkabuhay liwat, asin ang gabos na gadaan, dangan ako asin na sa liwanag ang sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, mga apostoles, San Judas Tadeo, asing gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asing pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo, huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos, awang makakaman, gabos kagalangan, asin kapangyarihan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon, Amen. rukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, amanyamo na yan sa langit. langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nakakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot na may ibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan sa iyong pagkaherak,
Maging danay na talingkas sa kasalan, sa manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristong kagwarangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo, hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubot kan sa imong simbahan, sin papagkanigwa siyang mapatuninong, sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kan nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagwarangnan, mapasaindo sa paman, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tandaan katuninungan. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taoy kami nin katuninungan. nga tugang istong kagwarangnan, na nagsasabi magpatawad kita sa lambang saro, pasiring sa dalanin kabanalan. Siyang kodero kan Diyos, nagpapara kan mga kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa magpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa naasin ang sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibig kita. Agurangnan siring kining sa imong banal na komunyon, na inako mi nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. Bisyonan kamo kan Diyos na makakaman sa mamumuton ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Tinulot na ang banal na Eucharistia, lakaw kada sa katonino nga ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune in one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, teach us how to live the gospel way of life, chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. To the path of life, in simplicity, humility,